Karbi Anglong. Kardom Karbi Anglong, pini labangso video lake short movies netum jo interview netum pini shooting lo. Lasi kechokche do-an tame nangdiya pusi Karbi Anglong arat tame ningri lo. Lapen ke netum ke shooting along mate lam narjam tame jongsi kechokche do pulo tangte netum aphan comment along nangthan non. Netum tame aphan pen video sore nangthan tha. Netum pen non si jo ya. Lasi. Kopisi mane nangtum lo ha mari? Ne mane Christian la, Anton Rapper he. Oh, hala. YouTuber he. Ning dok pini ta YouTuber ason. Oh. Karbi ta ano ne dolo seta ning dok nai Rang Mukrang ano ne. Rang Mukrang a film le a short video ani phailang te ning dok khang he lo. Tita lason lo ekdom la tita pinta ter pili a video lang te ning arong o lason lo nangtum ke. O kumar le thala film de di ba video lang ba. Lang me ping ning sa pilat ke laso film ke lason lo. Ekdom gyan ta longpo ba me pik lason lo di lason si chepani pik lason lo nangtum ke. Tita lason. Ne ke lahai video kan lang ne khali Rang Mukrang re Rang Mukrang yang mek kahani ne mek pik pik lak kaya like video lo subscribe ta. Tita lason lo film de di ba ni kan like comment ke ekdom chejeng tu de lo. Nang e kote. Kado la ekdom Christian Rapper ke so le ning arong lo, ta like video lo, share video lo. Ne, itum ta la Rang Mukrang, Rublin Diary, Christian Drum, Entertainment, Christian Entertainment, hai tukan ka YouTuber ka game tu an, soalnya le machari nang lapen. Hit po nang. Oh, lason nangpo, karang lo. Pachikun bang po, karang lo. Chalo, chalo. Chalo, chalo. Ancheng ko nang bo pini pen. Ancheng nang. Kali ko nang. Rang Mukrang ke ne ning dok pik lo ke. Thut kalang no Christian memu Christian rap keso he an ke jume. Ne ning hang lo ko nang pilo oi, teman nang. Hoi. Rang Mukrang ke ne ning dok pik ko shooting. Ko theke. Ne theke hotai tap bang long phun chrek chat ke nai jirpo tu nang chrek chat ta ne ke Rang Mukrang. Video lo oi. Tu tang lo no phu. Asi. Nang nang lang ni ma. Rang Mukrang video. Ha? Chetong na ma. An ne. Ini ko. Film ko. Tin terok an kachethang Karbi Anglong nang chinine lang. Tin terok ta mesen. Sita. Hai Rang Mukrang. Muka. Athema Rang Mukrang ke. Funny thoko, lapen comedy, nang paklang. Nang lang than nang protein, nang lapen acting le nang juga. Rang Mukrang ta mesen ko. Mesen si nang than nang ko. Di Karbi Anglong YouTuber po, Chinghon Seroi na. Chinghon ne Chinghon na. Ta ko, itum e Chinghon jong lo, itum e thang tap lang le. Tinu na ke ko, tinggi tap bun na ko, camera ta be, tono, tono ne. Lo, bor-i po na. Bor-i. Ya. To te, itum lahai shooting pen de, pangcheng panang bon. Ada, pari se kari program don ma. Chordun de sumar ke, ong chordun bang, ong ni sak me me se ne tui ke sak te kang ang tu, ong lo. Ang chong tui dun rok rang ma. Itu nang ke. Ni ke dun long le ya, dun long le ma lam. Ini ke hadak program long si dun long. Anu kan, anu. Ai si mi wa lo sa si. Itu ta bang te song ho kang ri hai lok ma. Ano party si sala. No na ta like it an lo. Koson lo ni? Amen. Ekdom chinine ta lason, lason ni me theklong sa me ya. Sa oi, no lo ma. Pulang. Nang lahai lang hai la sa la ya pi ke dolong ko amen. Pi ke ta ke. Ma ke te na o mo pi ke ta mo ke nang ha. Pi lok ke ko na nang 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 pa kai nang ko ke anong dino ko lahai. Ni ke lahai thang matha tap dino ni pi ke long ko amen. Chonghoi lo. Chonghoi lo nang ke. Pari si pen ni bubong he laso pinso han lo. Laso pinso ma. Pamu pen nangthan si amen Jirsong pu apur ta ingti. Oh. Sita chingki ri o ne nangthan dak lo laso pinso han ke. Oh. Pi pulo, eh? Kolo nang chinine lang. Oho, chinine. Nangthan la pu chemu soi thang lo. To, nangthan tha o, ne darju tung tok mas ko. Nang dom ni dom mo gina pa sa pun jat. Ahok lang nangthan jat. Ta, ini lai chot mati lason chingki bui lason hawe ke chet ilang mas ko. Nang de, ahem, a family enda la phan ke, kiri mu ke si lake, hem da ke. Tang nang boi da si. To, tang yang to. Tangte, ini nang ta. Thalang un tu chose na hu, alo mo he yang kedam me. Ipo lo nang kejut nangning hang o ma. Kejut interest o ti o. Nephan ne pangting longlit o kalite ne, ne reng so dak iti hem pen he. Oh. Ne tahai pik. Nepo tahai pik, nepei tahai pik, ne ke ne reng so pik a, ake bisi pu mat he. Oh, ne ke ne ik ta ave, ne te ta ave, ne mama, ne papa te chingki me, o ne han chinghon athe ne nu vet. Sa, o ne ik ke vang lo. Na ik lo ke he? Ik lo. Hai o ma. Hai. Non ta hem dam, dirang ma bo. To tap pen ke bang. Dampo, ne jut ta long se jut te, dui jut chat te dampo. To tap pen kejut ong lo ke. Chekang melo dei nang ta. Chiri masi. Nilong hem dam mo dei. Mo nang thek long dei pu. Okay, oi, ne ik hai pik nang pu. Damang bo ante. Da damang te da. Mo ke tam long thu lok polo. Damang da. Nang si chini la. Kalang. Lasi ne rak lang ke chingki ri, lasi ne se nang ke. Sene nang ne lama ori jap tang nang ka chingki dun dak kok bang amo di. Nang than om ni lo a. Oh, di dalam. Jyoti pasi nang than chala nang kaprek sing ke. Anta oi. Ekdom ni tani do mo lai do. Dong nang ta nang propose pe do. Nang than lo. Ko nang propose pe ya se matha ma so so. Lai ti dia lo ke. Kali lo. So nang ko ni. Chini ni salu ko so so di. Apa la chini la la so chini. Ocho. Rinon den te. Oh, na nang ko mo so nang ko na. Oh, iya. Hello guys. Laso film nelitum ka-shooting pen langmesen pulote nelitum aphan like, comment nangpidun tha, lapen share tha, lapen la SKTV channel along nang subscribe dun ik tha. Nelitum la chokche det along seta nangpakeng dun tha, lapen nangdiya chehang dun nangtum pen. Pen kechokche do pulote comment along nangpidun ik tha, nelitum thang ning oi-e, lapen nangtum nangthan dun iklo pusi ning chethepo, pusi nangtum comment along nangpidun non de, nangpidun vek tha. Ekdom. Hello, so guys. Video langmesen pute like tha. Like, nelitum like, thekthe, lapen share tha. Charli ponlo he.